Mon rezwenn ou de nouvo pour en lot bilten sports, kot ozordi mon konmans avek badminton, kot Kevin Ghislain i kontinyen ogmant son popilarite dan sa sport. Dan final lafen sezon ki'n zwe pandan wikenn, Ghislain i fini sanpyon pour zonm senp, ki ti dan final kont zenn Jackim Renaud. Match ti termin 2-7-0. Lo kote zonm, zenn Jackim Renaud, ki en zwer avek bon kalite e bokou potansyel, ti dan final kont Kevin Ghislain, en zwer ki'n deza konmans kree en non pour li menm dan sa sport. Malgre ki lo konmansman Ghislain ti'n konmans kit li lo skor, Renaud ti fer sir ki i kapab ranmas mazorite latak e menm fer son oponan bouz en pe partou lo court. Letan ki skor ti pe esap li, Renaud ti kapab fer enn de latak pour li kapab anmenn skor ziska lo egalite, 11 partou. La zwe ti'n sanz fason, kot Ghislain ti pe met bokou son latak lo backcourt, Renaud ti'n lir byen son zwe, e la match sa premye set ti'n vin ankor lo egalite, 16-16. Renaud ti souvan pri dan son prop pyez, letan ki ti aranz son latak, me son finisyon i les son adverser mont latak pour li. E dan sa premye set osi, ti annan enn de rally, me ankor finisyon Renaud, Jackim dan rouz, ti mank en pe agresivite. Menm si ti pe byen anmenn son zwe, Ghislain i ganny loportinite donnen e kapitaliz lo skor. 18-18, skor ti'n egal ankor, tou an prenan kont nivo Ghislain Kevin akote Jackim. Pour fini, premye set 21-19, set skor 1-0 dan faver Kevin Ghislain. Pour sa dezyenm set ti diferan avek premye, tre trankil, me souvandfwa ti annan bann gran rally, parey isi. Me Ghislain, ki'n konn byen kalite zwe son adverser, ti met boul en pe partou lo court e ti sa fason ki Ghislain ti termin sa enn aksyon. Dan sa dezyenm set, Ghislain ti en pe pli agresiv ki premye, me par kont Jackim osi pa ti les son lebra tonbe e ti kapab fer pase enn de latak, letan ki Ghislain i desid zwe bokou bann pti boul lo net. En final parey a sa nivo ti bon pour Renaud, parski se sa fason ki pou ogmant son nivo e fer li ganny en nouvo kalite zwe. Renaud ti'n konmans montre son kalite dan sa dezyenm set, kot i ti kapab ankor parey premye set reste tre pros lo skor, me bon teknik Ghislain i fer ki i ranport sa match 2-0, 21-19, 21-14. En size ki konsern bann pti zanfan, baby gym, Konsey Nasyonal pour Spor in dir ki apartir lannen prosenn, zot pou esey anmenn sa progranm kot bann zanfan lakres. Msye Remy, ki responsab init spor pour tou dan Konsey Nasyonal pour Spor, ti dir sa okour dernyen sesyon baby gym pour sa lannen. Sa sesyon ti anmenn ansanm bann zanfan sorti dan diferan daycare ensi ki bann childminders. Mazorite bann zanfan ti ganny akonpannyen avek zot paran. Pour sa enn dernyen fun day dan progranm baby gym, tou ti konmans avek warm-up. Me toudswit, sa bann zanfan i konmans montre zot kalite ek konsern la anver en tel progranm. Ou konn zanfan ler zot zwenn, alors zot demontre kwa ki zot in aprann, kwa ki zot annan an plis. Sa zanfan sa, sirman depi la keksoz ti konmans sofe. Enteresan dan sa enn, bann paran ti osi prezan pour akonpanny zot zanfan avek bi ki zot pli byen kapab vwar e apresye keksoz ki ganny fer kot baby gym. Ozordi se evalyasyon progranm kot nou donn sans bann paran pour vin dekouver ki zot bann zanfan i fer pandan en lannen antye, e nou donn bann daycare bann lenvitasyon pour donn bann paran e pour fer sir ki zot bann paran i vin avek zot bann zanfan zot menm, koumsa zot konnen ki pe pase, e zot kapab donn nou feedback ki mannyer zot war, e nou osi en fason pour nou evalye nou progranm. Setadir ozordi se en zour evalyasyon e zwenn bann paran pour war lapresyasyon bann paran. E si i annan bann konsern ek bann paran, nou kapab zwenn ek bann paran pour nou koze, pour bann paran dir ki zot santi. Donk, parey leka dan lepase, ler ki bann zanfan i zwenn dan bann zwe tradisyonnel, tel ki kouk, ronn, lapil lapon, pour nonm enn de, e la bokou fwa i bann paran zot menm ki montre sa bann zwe tradisyonnel. Dan baby gym, i plito bann zwe anver plis devlopman en zanfan, plizyer legzersis, tel ki zwe sote, pas anba bann diferan lobze, esey rod balans, monte desann bann diferan sitiasyon, e la sirman pour bann zanfan, ou konnen ler ki zanfan in zwenn nenport ki zwe, sa leksitasyon ti la, pa ti en zafer pour gete si letan ti pe ale, me zot ti pe senpleman anmiz en Dimans bomaten. E la bann paran osi ti'n anmenn zot soutyen e zot sipor anver zot zanfan. Wi, mon war en kantite keksoz ki'n aprann. Menm si o komansman la, i ti en pti pe per, pe shy, selman apre in byen kontan konmsi. Lo kote kordinasyon, akoz en manrmay ki aktiv li. Selman mon war li pe fer byen. Mon kontan mon zanfan, e parey sa bann keksoz ki fer, touzour mon pous li. I enportan pour li konmsi devlope, i vin aktiv. En tel rasanbleman bann zanfan anba progranm Baby Gym i fer toulezan, i paret ki en tel aktivite pou bezwen kapab ganny fer de fwa dan en lannen. Mon ti a swete ki sa aktivite i kontinyen e ki bann childminder, bann dimoun ki annan daycare, konmsi zot opt pour add en opsyon dan zot daily activities pour bann zanfan. Akoz i ed zot en kantite. En kantite akoz normalman tou le Lendi i al naze, epi tou le Vandredi i al Baby Gym. Epi osi spesyal ozordi in vini, en ta keksoz ki petet ozordi pa ti kapab fer, mon war li devlope. Deza Baby Gym in fini ganny etabli, sirman lapresyasyon i anver bann zanfan zot menm ki en tel progranm i anmenn sa kalite leksitasyon e en bann zwe ki fer zot vreman kontan. En tel progranm i vize ver bann pti zanfan, me kwa ki pe ganny fer pour bann zanfan ki dan lakres? Nou'n teste progranm avek lekol Pointe Larue, nou ti fer en progranm ansanm avek gouvernman lokal. Nou ti war i mars tre byen. E i annan keksoz nou pe esey prepare dan sa laliny pour nou war, pour nou esey konble sa bann gap. E osi ansanm avek lasosyasyon jimnastik, i annan en progranm kot nou ti'n konmans met an plas pour ki bann zanfan ki vreman bon, nou ti pou konmans fer zot fer general gymnastic, apre Baby Gym. I annan en progranm ki'n deza met an plas, me i demann lasosyasyon pour kontinyen ek sa progranm, koumsa nou kapab ganny bon jimnas. E osi bann lezot sportmen, ou konnen tou bann sportmen i bezwen labaz jimnastik, e sa i en progranm fer sir, parey ou war, manrmay 3 an, 4 an, in fini konn devire, in fini konn fer breakfall, savedir labaz judo, tou bann lezot sport in fini ganny cater for, i bezwen zis en zafer kontinyen. E wi, nou swete ki bann paran, bann daycare, childminders, i kontinyen donn sipor ki sa progranm i al bokou pli lwen. Nou kontinyen avek basketball. Federasyon in konmans en jamboree ki pou fer pour bann zanfan lekol 12 a 14 an, lo Mahé, Praslin e La Digue. Bann lekol ki pe ganny klase dan rezyon, e demen sa aktivite pou dan rezyon Santral 1 e pou fer lo court Rivière Anglaise. Sesyon demen i pour lekol Belonie Independent School, Rivière Anglaise, e pou konmans apartir 9 er bomaten. E wi, se la ki nou termin Nouvel Spor pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv.